Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Omwacho murireria bwegeteseni yensoko mbiye mono kigima asogusangana intwe asense yegenene yamaya amaya korwa ensoko TV na kwariganiri omwacho murireria unyarko bochakanenche eri obwemanye ayagendreta sebinyoro ao imeyoro gongorweto rwagusi boigo nechisemo ao imeyense yaito ya Kenya nkorukwa Erina Mura. Abantu bakorira aya naria lakini yake umbuga gwetania kerengo kiegero muntu nakwete abagaka bagusi Council of Elders kugikiria kiburaburu eki cyane kiwa ime yake umbu na koirera umuntu yo mu gusiri ubugima bwaye. I want to take this opportunity to congratulate the Kisii branch and to tell them to go forth. Muraibwe kiama ya People's Liberation Party BLP Martha Karua uigoire eabisie kiamekyo urusagerwa Kisii imeyesemo ya Nyamataro. All relevant security agencies must investigate, arrest and prosecute not only the goons on the ground but also the financiers, the recruiters, transporters, coordinators and political beneficiaries behind them. Egati yababwatani balinda mwananchi kaunti ya Nairobi nigo bamochirie serikali ase kiburaburu ekyo kigenderete kwenekiwa ase misangirikano ya siasa. Omwacho muririra na kwariganire erindeto chake amo omwacho muririra seritukeririga rikoro kwa guserimanyikanitenga sabasaba asebono uburendi obonene bwanyarako bokorokana bubekira se kipara ao mono ime yomochi o Nairobi nigo obonchoreri obonge bwarorekana busiekire asebono abange babo besokia guchia gukora okorobekana asebanyarako bakonarigwa boigo n'abasikari ase tokonja chikonyako batokurira ikibice kiga na corona rarari agendrete ase emechi ao amone kipara imeyenseto ya Kenya aseritukeriga ria sabasaba. Why should you deploy security like this? Because of us demonstrating our rights. The right to protest is in Constitution. And today is Sabasaba, the day Kenya got multi-party. And there are some of those people who died. So we came out peacefully. We notified the police. We notified regional commander. We notified central police. Why should they arrest us? Why are they going against the law? We did what is being wanted for us to do. We notified them. Their work is to come and give us security. Why are they arresting us? We were not even demonstrating yet. They just grabbed us. I ran away. I just ran away, and they have arrested 3 of us: Julius Kamau, Mulinge Mutechi, and Dixon Muli. We demand their immediate release. What have we done? Why are you bothering? Why are you doing this? Why are you doing this? In our fight for the second generation, and that has taken quite some time. The community living here, the Luo in particular, have been at the forefront
of fighting for that second liberation. We have lost quite a number of people. Our people have been maimed. We have lost businesses. But we are saying where we are at the moment, we choose to observe this day in peace. We choose peace. And the other thing that we are saying, we have been on this path for a political emancipation, if you can call it, for quite some time. And we are thinking that our focus right now, by the way, would be economic empowerment. How do we empower our people to ensure that they can manage their daily lives? Because I think that is what is important for them. Now, the other thing we're talking about is that we are part of a broad-based arrangement with the current government. We think, and very consciously, that it is to our best interest to work with this government. Naseri tukeriga ria Sabasaba umugavana we county ya Siaya James Orengo omochirie serikali asokogenderera ko gukonga kuma imeyense nabo igo butumekyo bubwe chibesa nabali bali ase serikali Orengo ni goaereire buna amonchuriro taya kolekanira imeyense kurwense ya Kenya yanyorete katibenya yo mwaka w'echiri 2010. Lakini kwa sasa naweza kusema kwamba ukiongea na mwananchi tunasema linda mwananchi hali yao halisi ni duni, gharama ya maisha imeenda juu, na wakati Raila na Ruto waliweka sahihi zile 10-point agenda, walisema lazima waangalie mambo ya gharama ya maisha kwa wananchi. Pia tuna katiba mpya, na pamoja na kuwa na katiba mpya, utekaji nyara kwa Wakenya inaendelea. Watu wanafuatiliwa, risasi wanauliwa kiholela, na si mara moja. Si ya kwamba kuna demonstrations. Kuna wengine kama wiki 3 kule Busia, kwa siku moja watu watano wameuliwa. Kwa hivyo kutii sheria ni kitu ambao Rais Ruto haoni kama ni kitu ya maana. Pia katika ile 10-point agenda ambao yeye aliweka sahihi, nimesema mambo ya gharama, mambo ya ajira kwa vijana, mambo ya wakina mama, haya yote zimekuwa duni kabisa. Na ile kitu ambayo niona ambayo ni mbaya zaidi, unaona kila mahali hii vuguvugu ya Kenya Kwanza na Linda Tumbo wanaonyesha mali, hela, watu wanatoa milioni 20, milioni 30. Wananchi wanauliza wanatoa hizi pesa wapi? Wana matatizo. Na mtu ambao anafanya kazi kwa serikali ambao tunajua mshahara yake ni ngapi, tunajua biashara yao, wanatoa haya mamilioni. Na kuna wakati wa Kibaki ile semekana kama tuangalie vile viongozi wanatumia pesa, na mahali ambao wanatoa hizo pesa lazima ziangaliwe, kwa sababu ni kama kutapika kwa miguu ya wananchi ambao wako kwa hali mbaya, na wengine wanaonyesha kwamba pesa ni kama mchezo wa karata. Na magega yechiburaburu kwene kiwali tukore ichuma ime ya Keumbu esemo yebunge ya Nyaribari chache ekero kietaro ya Linda Mwananchi niko litukuria rero ekiombe kiabagaka kurwa gusikia agusi Council of Elders yesokirie na koragirira chiburaburu echo cyane ketiwe na koirera obogima bw'omuntu yomo ugosira bagokwana nabariki bamangana ime y'omucyo bosongo nigo babuliri abarayi bonsi b'eke kanisa nabali abasiasa wesokia na gukwanirengane iyo nonya nabo bariganiria amasabo asechire iyo ya Keumbu eri koragereria baria baroberetie na baria baikeranetie chiburaburu ekyo igotore n'amabera mange no moichano monene ase nkwano torarua rero ntuona ko yerurinde lakini rero ngo yerutore nande yoboene kurua sichingoro chitoime amangana akoregete litukoria chuma
aria Keumbu atogosire twensi ase twabeta abantu bakorire aya naria lakini aya Keumbu gagwetania kerengo kiegero omonto nakwete igagwetania gera abang'ina mbasoete ime gwaka abantu gose gwaka chigari amagena omoro eng'encho y'abang'ina gokora boigo ntwana koyeigwa engaki yonsi pitore moyo nabo barasegete nabo barakwane bobe nabo baromane nabo barakure korenda soko imokiri itimo gose imokie nungu gose imokiri igena gochigwaka gose negari gose nomonto paka bono omonto akure ekinege ndo tutana koigwa sobugima bwetu abang'ina bagusi koetera maendeleo ya wanawake koetera chikanisa asebare bunabone kanisa abarai banyabururu abarai bege SDA ne chikanisa chinde chionse baumera ne toigwe nkwana yabo yabang'ina bakotebie ng'aye eng'enche yabang'ina yarwete ng'aye gisegi chikotokonya guchia bona sa abantu baito bonsi tuatebira abarai baito tuatebira abantu baito beching'encho wao paka bechi kanisa na abande wao baigwe ng'ane tokonyora mbago toigwa tuarura matukata nabere gochakera rero Jumaine paka Jumaine goche igorira rito ligia bang'ina abanene be miaka 90 paka 100 abagaka abanene be miaka 90 paka 100 bakorogo sabagweke gusiguro y'abantu orio okoroberie binde ebiaba na bali bakobitekereza bakobikerania basaberwe kegusi nawe barasabe kegusi mbako begayanga abako babosa otoko bagacha sale private abarabe bosa batabe gitiyanga bamanye gusaba ogusaba gweke gusi onye mwana kororege entoganya mo birore bono konye mo bitageti tigana negente ke pi ntokeigwa ntokerora na hende tokwanire egere ntogenda mang'anayo nechinga kia barai nabo igaba Kenya bagenderete kugikiria ebikoru bya bananchi gusaganwa asamatanga nabo igemesangirikano nigaba bwatani balinda mwananchi na barabo besokirie ase ugukwanira ingane iyo gukwana meyo mucho Nairobi nigo bamochire serikali anene wizara y'oburendi bwaime ase batebire tereikirani oburendi buna ebwenerete omurike Tolinet norobote rwa senchira y'obwikirano ababwatani boigo abarai bakurigia ebirogo bya gesiasa ase gemi ya linda mwananchi bagikeire bokongwe bikore byo bosagani ebyo byabeire bikwene kigwachinga kyabana siasa ababwato musangrekano bekolete ngora ya nese familia ya Vincent Osiemo olitu asirimo isonde okuruku mapinduzi ase echiro ya Keumbu karusibwe segalime agaituna magena agaitune mete postmortem ya koriru egoteba omomuro oyu aite tunemete nonye tomaeta agwete kurwe segari igoro ende gari eyu aengotama ekonye agakunerigena rigena likamwa ko mote akagu omotugoro akagunse bacha kumuita nemete baadaye bakamwire se nyagitari ya KTRH na baadaye chironi wakorero operation momuro oyu agasira Saturday Margoba satano chiabotuko ababwatani abo bakwana imeyo mucho Nairobi igati yabo Wycliffe Michira uyokorigia ekerogo ky'obubunge kyabo basi nigo atebire igati yabarai korwa county ya Kisii na ubabeire bagosegeta obosari obo abantu baminto ndete kogikiria mang'ana ya koba Kisii county twabeire togosiria abantu baito soria gunism ere Kisii county twabeire tokoenga gunism okoenga gunism ne ligo tebese gesongo nurturing gunism kotebe abantu baminto abarai bali Kisii county bonspi batige obonyiro obo baletere Kisii county abarai nkobeka bali bira ebibagwamo eline bita abantu umuntu akwenda amatanga obangerwe ebibago umuntu akwenda omuyegagete obangerwe ebibago abandi baurumba kebikoroto saolingo support baro muraigete na abasoroire tutiga mang'ana aya yo gutumika especially vijana tutiga gutumika bobe au yo gochigotebwo chigoitano mumuro mino oyo chigoitano mumuro mwabo mwisuko mino tutiga gutumika bobe tuita abantu baminto na indege ento kende osaba bali bonsi pipa chirega iga tokonyane elinde omumuro oyo kuri Vincent Osiemo
ne family yae enyore a decent send off tukubao cha kubanga amatanga nenda bara ibons biba Kisii County na abasabire rero mochama mwenspi moto bwatisi elinde tokore amangana yebibago agonism bire Kisii County Chingakie checho nigo bamuchirie serikali ase batebire yasinyire gwikirania oborendi gochia ase abakenya wenye walifanya kitendo keumbu saa hii faili yao haipatikani kotini, and then we call ourselves we have a government where goons wanaamka asubuhi na wanafunga barabara na tunasema tuko na government of William Samoei Ruto. I know very well you are using these goons to win 2027 election, lakini I can tell you without fear of contradiction, tuko na weapon moja inaitwa kura, and we will vote you out either you like it. Hata utumia kina nani, our goons ni watoto wetu. Mtoto wenyu hautaona kwa guna kwa barabara hata mmoja wanaenda kupigia watu mawe. Saa hii watoto wetu ndo unatumika kama goon. Ule mbunge wa uko Keumbu, huyo jamaa alisamoniwa na hajaenda, alafu bado tunasema tuko na inchi, na huyu mtu ameua mpaka mtu akakufa. It is really unfortunate, but we are telling you, come rain come shine, goonism must stop. Women are most affected by the goonism that is happening today. Women are the largest people who do the small scale. They are the small scale traders, and they're the most affected. Like today, a majority again are not coming out to go and fend for their families. Goonism has taken our country into the books that we never thought we would be here, and we are calling out the IG and all the police and all the structures that are required to come out and condemn this strongly. Bono nigo batebire okuborwa kuborendi nigo kwabeire enarero imeyense asebarure inse ya matuko emerongene na 53 gochia aso Inspector General b'abanyanyimbo kwenekia abanyanyimbo bari bagostoka aso busari kwimbukurirwa bare egetambukero kerichiko. The case of Ososi, the current Vihiga senator, up to now we've never been told where that investigation reached and who was arrested and actually who got the consequence of doing the same. Therefore, demand as follows. Number one, that the Inspector General of Police, the Directorate of Criminal Investigation, and all relevant security agencies must investigate, arrest, and prosecute not only the goons on the ground, but also the financiers, the recruiters, transporters, coordinators, and political beneficiaries behind them. Goripoteria en Soko TV, editoriane Linet Nyambane. Mwachumurigeria gutigana na roboti rumuriki Linet Nyambane ngocha gukwira se umutimo komokego ase tukurasiba mache nendiko ngosabanga tubase gusukwa gusogendare keranire ne chiroboti chinyinge gochigo kumanya sobotuko bwa rero. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi onye kuboteri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemerobiri yaitu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani.
Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko tomucha Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Soko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somyo oregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika Eligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bomugusi yegoro yeito imeye Soko Soko yegoro yeito imeye Soko Soko ibiengia eye ne Soko TV oboroso Omwacho murigereria mbia mono kigima asoko enda gutigara imeyegete seni na dina kwariganira ingotebia chirubo chinde chitigarite asobo tukobwa rero
Wachomoria osika motweto kumanyiwanga omoraibwe kiama kia People's Liberation Party Martha Karua ni gaigora litukolia rero aigora obisi kiama ekyo kiama ekyo ensemo ya Nyamataro ewodi ya Kitutu Central ensemo yebunge ya South Kitutu Chache South county ya Kisii okwana nabariki magega yokuigora bisi yo Karua ogikeire bikoro byoboke bago nasogoturubani omorembe na kugania barai osika na gukora siasa cha maskani boigekero lire lituko lya sabasaba nigo Karua aboliri obotoereru tonyororo botyo rwa senchira yoboikerano kurwa somorikyo ito Pedro El Machini Ritukuria rero nigo muraibwe kiama kia People's Liberation Party PLP Martha Karua anyarekora umanyega boko igere abisi kiama ekyorosage rwa Kisii mensema Nyamatare wodi ya Kitutu Central bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii. We are here to open the Kisii County branch office which I have just opened, and I want to take this opportunity to congratulate the Kisii branch and to tell them to go forth as one people with one purpose and to ensure ya kwamba mambo ni one time. Ati mambo ni one time. Kaukwa nabariki maiga yoko igere abisi yibene nigo moske Martha Karua agikeire borro bikora byoboke bage bene kigo matukabwango igaimerongo rwa Kenya na kuburia basai bati otumekobe nabana siasa na kurendo bugima bwabo. Lakini sisi tutaendeleza kampeni zetu kwa njia ya amani. Tutauza sera zetu, hatutauza matusi, hatutauza utengano, na watu wakome mambo ya gunism. Na vijana wetu waelewe uhai wao ni wa muhimu kushinda pesa yoyote. Pesa gani au ngapi unaweza patiwa uharibu maisha yako, ujeruhiwe au ufariki kama kijana alifariki pale Nairobi, yule alishutiwa ndani ya gari ya principal secretary. It is not worth it. Hata hapa Kisii pale Keumbu, mtu mmoja, ripoti zinasema mtu mmoja alifariki, wengine walijeruhiwa na magari pia iliharibiwa na mali. Chinga kichiboigo nigaburira bana siasa gukora siasa cyomorembe na kona chisera cyabo asoko tegerera bande batari gutumeka chinguru na gukora siasa cyoboke bago. Mimi nasema siasa ifanywe kwa amani. Kura iko mfukoni mwako. Siwezi nikaitoa kinguvu. Nisikilize niseme yangu niondoke. Sikiliza mwingine aseme yake aondoke. Wewe ndio mwerevu, utajua ni wapi utapeleka kura. Wale wako kwa serikali, jukumu la kumaliza gunism ni lenu. Ninyi ndio mnasimamia askari polisi, nasi tuko upande wa upinzani. Kama iko mmoja wetu wako na gunism, zote tuache hiyo mambo. Kenya ni yetu. Naweza kuishi bila kuwa kiongozi ameteuliwa, lakini siwezi kuishi bila nchi. So let us keep peace in Kenya. Na kubatikana neritskuria rero sabasaba nigo moske Karua aerero byabokuri nyora ritskeriga na kuboria richikogosikwa na kuboria morembe kube kwa chinga kichonsi. Today is Sabasaba. We commemorate and we remember those who shed their blood, because Sabasaba was the peak of the second liberation. We were so near yet so far. People lost lives, others were arrested, some were beaten up. We remember fondly that it is their footsteps that gave us the Constitution of 2010. We must safeguard the gains in the Constitution. We should never be stopped from expressing our rights, our views. So long as we do it peacefully, the government should never elect blockades like they have throughout the country today. It is a shame. Let us keep peace and let us uphold our freedom. Aiga chinsemo cha Nyamataro no omoraibwe kiama gia People Liberation Party Martha Karua nyakabaga kwigara obisi ya ebene
asunga kicho niganyakobaga kuboria ebikora byoboke bago gutiwa kurwasaba na siasa n'abasayi gotiga gutumiko bobe kuripoteria Ensoko TV kuraiganya macharo ime yabunge ya Kitutu cha South County ya Kisii Chepethuel Machin na sense moyende abarimi ibekemerige chae inse yetundubari ya Nyamwanga eyerense ye etundubari ya Nyankuba nigo banyareko babagwesokia na kwemurunganiria oburayi amono kugira wechae abwase batebire buna nigo barachego chako mugiro bene bogotatore chae goikumunyakero gobo oyotenenetiwe koiranigwa emeremo muri keito Sofio Igara na roboti rwa senchera yoboikerano ase ritkoria rero nigo abaremi betundubari ya Nyamwangarowa inse ye factory ya Nyankuba nigo besokia na kwemurunganiria okugorigwa kwabo gwechae ase tundubari eyo etwachira rero tukarekora mikae sengencho twareterwa eratiriga igano mweshimiwa Jeremia Migosi ya orokyo bweno bonene nga Nyankuba nkwiberu tole chikiro eratiriwe kere yacha yaletete mangana amange management yekire yachire gotobuteromo chairman yitubwe tundubari ali Nyankuba bagukwana nigo banyara kwerera buna nigo babeire bakogorigwa echae bobe muno asama tukamagega bono nigo banyorete gusirwa kweratiria nya na Migosi iyo yarerekanire koreta ogoisanika nonya no komentakana gwichikiro asabarimi abo chikiro abarimi buna twapimete wiki etogotumia eratiri Jeremia Migosi aretete chikire chiabeire tokonyora chikiro chinyinge ekwire ndeye eratiri Jeremia Migosi arenda nero togendere togotumia mpaka moiche mototebi ninki na indego mari abangina njetindi kona ta lakini echayane nimbwa ata bana ngorenta bali igo bagonte binge wiki yebuna kwende yajide eratiri ya Migosi igo twa igo echaya pime tubuya mono asebono bateba buna bagochia nonya gotora chae goseko yonia gochia ase factory eyo ya Nyankuba Wika omuchamani obo Edward oyotereretigwe emeremo ase chinchera batanchiranete koiranigwa emeremo rimorioka igongo tebanga chemani oito nere togo kukom atutia nyagata gitaichega igato kwanere gusonye management kero chenga ngorusiere chemani oito etogo chakira tere gitaba maigo cha chemani goseba nabaremi sebono barua ogosaba kwabo ucha ase omodirector gose abateneneri fe factory ya Nyankuba erinde wesokia na kubatarira gwika ase tundubari eyo ya Nyamwangarowa na gutwara chinkwana chabene na baremi abo erinde koreta ogoisanika ase okugurigwa kwabo wechae bane gento togoteba obomaene twari rubobe wana kare twari rubobe etagetenga omotare gitanki atagochira rinda totebi omaene and the director otudi ochembake ground ochembake tundubali okuwane n'abalemi ototebi ngikire liba ntwe togochorete otobwate sinto gochoreti ochikobwatsi management rogoro na magana ari rogoro tiga management yechembaka agato kwane nero to ba magana ito tomanye ngaki procedure ntomaite procedure nkoripotaria igetesenia keiga Ensoko koroiga Kitutu Masaba county ya Nyamira inche nkoro kwa Sophie Oigara Necho kanisa chansi echo chirime wodi ya Gesima Kitutu Masabe county ya Nyamira nigo chiaroberio moyega bwa Masabo chitariki 19 mutinyo gatano na kabiri mwaka yoiga ime ya Gesima asomo yoga uyo nigo umuraibu ensomo skawila muruta kagire guchakoba umugeni umonene eri kubasangesia amasaba yo obo mu bw'echi kanisa bagosangamo n'abariki bamangana wetero mu MCA bwe wodi ya Gesima Atuti Nyamino nigo batebira umuyogo yo nigo rubwa masabo kurendetari o siasa abwase batebire mbachi kwegeria amangana yo gukina kemoika tane ngoro go mu MCA Atuti Nyamino igole ara twaje samasaba na ndengwe banga tole ntwa chika omurai wese wetero mugaba noito umushimi wa mosinyaribo acha masabo ase Nyamira county na nde amasaba ye abere ase ward yegoro Gesima ase totene inerero buna ba Kristo ba Gesima na ba Nyamira na bali bonse baratake goto gocha esa masabo mwa ariganirigwe ase ngakiyi asogo cha masabo amangana siasa tayo ndoro chenga nyakogandale binyoro binde chinse chinde na intubano tokararende karo monene noito nerasa gocha tutakuwa tuasesenirigu twes. Jina langu ni David Nyakundi Mose, mchungaji
in the Seventh-day Adventist Church, Nyamira Westfield, Rigoma District. Ituko omu president itagocha gotwa mwariganire kegima. Ebyombe mbibo ao ebyabana, ebyabantu abanene ne byabasaye. Igo abalimu babekuri ni place bagocha kuegeri na kworokereria abantu buya twabariganiria sobonge. Ono mu pastor Richard Mageto oyo tende kanisa cha Pentecostal sense mwa ya gesima ntuga ntubugati bo kabira ntubugati ncherende nainde iko tore chikanisa chionsi buna abana abamo ime nyasanchire tomenye gusi twanchere abantu bande bagocha gutokwania bakoyo ni birengere byabo tobaeri ibaga bakwane birengere byabo onye totageti ko motegerera kindly beranka. Father Evans Nyabwari Mititi, mhudumu katika parokia ya Gekano. Lakini tunaomba kwamba pia tukiwa na mapasa au wote tuwashawishi Wakristo ambao tunakuja kwa mkutano huo, kila mtu ajue kwamba anakuja kuomba. Na mwenye siasa ambaye anakuja kupewa nafasi ni yeye pia akumbushwe, kwa sababu tuna DCC hapa, kuna serikali kuu, ni yeye wajulishwe mapema kwamba huu ni mkutano wa maombi, ni yeye pia watulie siku hiyo wazionge juu ya siasa. Mwachumuriria nekigambere kenene kia Kisumu babarikeire gwikase kigambero umu Inspector General w'abanyanyimbo National Police Service boigona umu Anthony General ikigambero nigo kiganetia abo batatu kwerera ningi kiragere gitambukiro gyokotabwatia oguchika gwikigambero tikeirwa sebare. Justice Alfred Mabeya nigaruro guchika gukubagania bwo asekegambero rero litukoria Jumanne ekero yarorekanire buna abaigati babwatete guchika we koti okukwarwete kitariki 25 umutinyo gatatu umwaka oyoiga okukwabaganitie koroisia amachiko ayakorenda abananchi ekero gyokorobekana. Would directed the first, second and third respondent to prepare, develop and publish within 90 days public order management regulations to regulate and manage public demonstrations and picketing in exercise of the right under Article 37 of the Constitution. That directive was obtained from what the court had observed firsthand in the petition. For far too long, many have died and been maimed while either trying to exercise that right or while being innocent as bystanders. One death is too many, considering the history, the conduct of the first respondent and the officers of the second respondent. 90 days expired on the 24th of June 2026. It is 13 days of that period. There is nothing on record to show that the same directive was complied. The Learned Counsel, Mr. Kajo, has admitted as such. He requests for a few days to explain. If everything was being done, and the first and third respondents felt they would be unable to comply with the directive, nothing would have been easier than to file for extension of time before today. This is blatant disobedience of a clear order. One disobedience is one to obey. It is an affront to the rule of law. It is a breach of Article 10 of the Constitution. Court orders are not suggestions. They are not suggestions to be second guessed. They are processes featuring the orders that anyone feels onerous. The continued vacuum is dangerous. It was expected that the members of the second respondent would hence not operate in a vacuum or in a lacuna where it is unknown how they are to meet those desirous to exercise their right under Article 37 of the COK. That right is not a flowery provision in our primary law. It's an entrenched right. The first to third respondents would not be permitted to operate as if this country has no rules. They are under the law. We must obey orders. Since there is no reason to record why the first to third respondents disobeyed the order of the 25th of March 2026, they are hereby summoned to appear before this court and show cause why action should not be taken against them for the conduct. Appearance shall be on the 21st of July 2026 at 9 a.m.
Mwachumurire gati y'abasae amo n'abaonchoreria kurwa ase chisemo cha Nairobi nigo banyarekoba bagwesokia na kwemurunganiria serikali asoko batanga goso ase omochio monene na seboigo banyarekoba bakobeke bitango ase chipara chinene cyogosoa etauni ya omochio Nairobi boigo nigo banyarekoba gotebanga obonchoreria obonge banyarekoba bogosiekererwa isiko ase boiga bana boda boda banyora libaga na gukwana ne TV y'ensoko eriyo kwerera asareri banyorire asiritu kuri rero chitariki isano na ibere omotienyo gatano na kabere ekero ense ya Kenya yarenge gochengera rituko lya 77 nigo bono egati y'abasae kurwa somochio Nairobi besokirira kwenye gikeria serikali asekeria ingano gotumba abanyanyimbo ase chinsemo ao chomochio Nairobi egento korengana barabukiare Mario bonchoreria arituko ligima asama lidango Willis Manyina Mboga mwenyakiro bunge la mwananchi Kenya no mubungo mukagiro machoe jaje constituency. Serikali ya Kenya yaamua gusiega chipa chonsi pi oje town ya biashara mbiyo town yesiekire so serikali yaamua kwenda maandamano na muroje magayana abaskari baichire paka magayane area side elimo na chigali choka ama korokora town yenge mange 100 so bono tete ko boli mheshimiwa William Samoei Ruto so lero kwaamua abaskari bagenda maandamano serikali ya Kenya yone maandamano asamalia tangor ku Wilson ya yako siri tukoria rere twa no muchano monge na robieye buna twacha mambiga toje gosoe etown ya Nairobi ntwe twa 10 etwikira buna study gali twa kokogoro baka Nairobi twachire town twanyoa chituka ja sekiru chisiekire kurumambi amangana munaboni gabangina bakoni bitunguo gali muturu bone barara pira nawe kwoni kende gyonsi Ukwana negeteseni igensoko TV y'umuragobo rero egati yaba unchoreria anene bali abe sector ya boda boda imemuchio Nairobi nigo besokiri na kwerera sare anene banyako bagwetra rituko lya rero kubatekano gosieko gwechiduka umubaro make bw'abantu nabayigo abanyimba uko batanga korogoso awiko bagatakati bumuchio Nairobi irigwekirani oboncheri bw'ababu na botambe yetu imesimama leo ni kilio kwetu juu familia zetu zinatungoja jioni. Hizi motorbike tunalipa, watu wengi wako na tuchama kujinufaisha kifamilia, wengine hawajui watapelekea familia nini nyumbani, hawajui venye watalipa motorbike. Kwa kifupi tumeenda hasara kubwa sana. Hivyo siku ya leo tuna hasara kubwa sana kwa sababu kama mimi nina pikipiki ya kulipia sitapata pesa hata leo ya kuilipia. Jamii yangu inataka kukula, sina pesa ya kuwapea kitu ya kukula, na ni kwa sababu tu ya mambo ambao haina maana. Si wote ambao wanaenda maandamano, sisi wengine tunataka nchi ambao iko peaceful, ambao inaendelea vizuri ili tuweze kulisha jamii zetu. Wono nigo abonchireria abawereka bakunyeburia serikali kubarenda ekero gyokurobekana imimochio Nairobi na lika lyaje gutiga kubatanga kurwa gosoa gokwirania obonchireria abwakira rituko. Kwa hivyo kitu tunaweza omba serikali ile wakati imesema biashara itaendelea kama kawaida, watu hakisie ikuwe ni hiyo kitu wamesema. Tunahitaji haki yetu ifuatiliwe. Tuwe na nafasi mzuri ya kuwa na uhaki wa security. Kwa sababu unapokuta kumefungwa na unakuta wale ambao wanawalinda ndio wamewafungia, mtaenda namna gani kwa biashara zenu? Nsemo y'abasawu bono nigo balireira yogo cyakwene kinga igati y'abasaye bari gotema kurbekana babikubyana abanyanyimbo ngo kibare ko bwatokwa na nigo bagukikwene kinga nkonyora barobwene bwabo ekiagera okurobekana kwabo nkwarenge mumincha yeri chiko babu atwa naikarie mate po Central Police Station ndoka ndeo shulika basokiwu ani kubwato kubale kwanya mbaka babwatoka mambisa ine sharp batoke mimani baigorwa mashaka because ntwena nendeli ruba se Inspector General Police kurende egati y'abasae niko barakana gwesokya teneni na kobitogia ebirengo byoborendi meyense ya Kenya asogekirania na gotinyo borendi rituko lya rero mamincha ya matuka magega ekero twarako robo saria amo onogo salibwa kwenibo y'abantu imwe muchio Nairobi alietane yongoro kwa Mr Kingpin gose Osoro Evans Onyinge yonko ligie kerogo korwase award yes award
rituko ria rero iyongwakire serikali yaitu ya Kenya ng'ambi ya mono egekogera nonya maandamano arenga ase omochio Nairobi aiga na botorocho oborendi bwa nyara koba boko bobuya sana dukanchibuniri bantu banyorete chingoma ase rituko ria rero abantu baitu ba Kenya onde tayo nyara koba gakoumia akero ense ya Kenya yange chengera rituko ria sabasaba nigo rituko rero chiduka chinyinge kerage charakana gosie kuimo yo mochio Nairobi ase mubaro moke bantone kibwa obogatagati omochio yo rituko ria rero anene akero abonchereri bakorera asara betera akero abonchereri anne bali ba sector boda boda besokina kwenye bodi ya serikali kwa bekero borendi isaine akero kolbeka kwa koneki yo mochio Nairobi Inkoipotere geteseni Gian Soko TV kurugaiga asebara ya Moi Avenue obatakati omochio Nairobi retere aneli gonkoro kwa Daniel Omwaga Omwancho murigeria oroboti rwa Daniel Omwaga na roto ikyomoeri obwechiriboti chiarero na ndigo tari achiarire chinyinge chirororo echi chigocha chinsa isato ensa ya moyoka korwobono kurinde mageka ntararinga egesero kiane ndugaiga nigo Ishmael akaregonte binga mpamanye baria amashabiki y'umupira nga abacho koroba Farao ngokora bakare Argentina igo omwancho murigereria oli kubwati umupira genda ngugari orore ngaki Argentina bakare gokorwa na bacho koroba Farao Detari nenkoro kweri na mura kabe no butukobuya na kwanya bari twabwaterana asensemo ya kabiri Felistas Kabendi na Barnabas pamoja na Kevin na bakeire mbiyamono asokurigelia gwikomoerio obutukobuya